Asbury University Revival chim turin mi tam takti hian anin laina abiak in hall hi hei hi ani e ta hian lu tur ania hemia lu tur hian darkar ni thum apona intlar angaya USA state hun sang mai baka khovel hun sang atangin mi ten hei hi pan khom ani mian thanem khop maya mi pui achunga lu tur intlar hi hena ma hian ala omani achunga lu tur hian darkar thum darkar li nga ngai Patiam hathi aro pui khomai mishing kana kan siat thiam phak ba pin pathian yan na thok the ni chang he revival a hian chiam em mai ani hei kan buang hian he biak in he lai modern taka chei ani lowa mi han hip tura thil han siam phak om chuang lo me kan worship shoi tu na ko himi lar an ni lawa karem chang apiang in an shoya chuti han ni lar khovelina shriat tu ma nom chuang lo amaro che kharau thiam le men mi a hi khom chuan em huna hian mi ten sang khai takin lalpa an choi moya an fat mai ani ai kharau thiam lem om puina zara hat thanga om tak chu ani chiang hai mai e mona lutur hian darkar linga apona nga ya a huem em mai ni rau chiang lim ha tho hi machine te na kan sia thiam khak ba tin thila ti thayani avaru ye e hak na hian America ram hun sang afan me khovel hun tina e ham na ya pan suak no te se avan ro pi te lul ahuna hobe ya kanom he kan van nei le ani talpa chu ro pi te ro se he har thar hian thalai te afan ne hiu maya hian thalai te ania ne la ni chuat zola achal ve malam chin zo hi high school zirlai te college university zirlai te dan biaka thotna da ani thianin hetiang hian thalai te ne na thu asuita hi ro puile ni in afriat ani he university mai lovin USA university tam daka hi har tharma hian akam kai chome zil ania USA mai ni lovin khovel hun da te pro akam kai zel afriat ani bok ani tharau thiam lim na tho luninge sela mitam takin sual simin an Isu Krista lam an hoi ahon le to ani ange ti in